Kerti sané kaping pindo. Nah, né té cening, cening Sang Prabu Parikesit, yén tibuat Sad Kertih ané nomor dua, té jani raosang bapa cening. Kawastané Danu Kerti. Ané nomor dua manut ri sajeroning daging sastrané. Sing ja lén tuah mawasta Danu Kerti. Manyuciang genah toya. Pinakaning jalaran iraga tetenan ngamargiang ané madan Danu Kertih cening, tuah nyuklayang, nyuciang saluir genah toyané. Luah danu patirtan sami. Minakadi kabaos Danu Kerti totonan cening, nyuciang ané madan tukad, danu, pamekas patirtan makasami. Nénten dados karegedi. Ih, Déwa Ratu Agung cening. Yén tibuat genah patirtan totonan, sing dadi nyén I Déwa makana ngarnayang letuh patirtan makasami. Sapunika teges ipun. Maka cenek kertih sané kaping kalih cening, tuah nyuklayang patirtan makejang, maka tegesnyané. Mangda mangguh suci setata. Maka tungtunging tetujon nyuklayang luah danu patirtan makasami. Mangda prasida nabdabin mangguh ané madan sucining nirmala. Upakara ngaruntutin. Di sajeroning nyihnayang nyuciang genah toya makejang cening, kadasarin antuk daging-daging upakara. Maring danu Pratiaksayang bapa nyinta cening di kalaning nyuciang genah toyané, tuah mula sangkaning patut ngaturang pakelem irika ring tengahing danu. Wana Kerti kaping tiga. Duh cening Sang Prabu Parikesit I Déwa. Yén tibuat sad kertih ané kaping tiga, tuah madan Wana Kerti. Marti miara Wana Giri. Yén tibuat makateges Wana Kerti ta cening sing ja lén. Tuah ngupapira alas maka miwah gunung. Tan karusak duratmaka. Olih kénkén jeban mautsaha, pangasida miara ané madan alas gunung, mangda tan kausak-asik. Mangda yukti ajeg lestari. Utsahayang pesan nyén ta cening, ngamekang ané madan Wana Kerti. Pang sida miara alas gunung, setata ajeg tur maning lestari. Manados parum gumi Nah, cén nyén makarana kéto raos bapa nitinin ané madan Wana Kerti cening, sawiréh alas kalawaning gunung, Satmaka peparun jagat. Sapunika artos ipun. Cening nanak Sang Prabu Parikesit Sang Abagus. Tuah kita mapiteges ané madan wana kerti. Miwah nyimpen toyan hujan. Yaning sampun prasida ngupapira wana giriné sida rames, sida lantas alas gunungé nyimpen makadi toyan saba. Upakara margayang raris. Yaning indik dasar ngupapira tenyen cening, tuah pateh nyen to makejang, madasar katekaning upakara. Neka wus macarwa ring giri wana. Pinakaning jalaran ané suba raosang bapa cening, tuah madasar tekening upakara ngamargiang pacaruan irika ring tengahing wana.